Nyob rau raj ris khoom aib no cov article no na, cov no mas cov tuam kab. Cov no yog lawv tsab article zaum ib no na, article zaum ib. Nyob rau article zaum ib no mas kuv twb muab nyeem nyeem ntau zaus rau peb mloog hauv kuv xi theeb los Hmoob State Media los lawm thiab. Ces yog li no mas peb los soj ntsuam me ntsis txog ntawm cov article. Nyob rau ntawm cov article zaum ib no, li cas los lub caij lub nyoog los tau ces peb sawv daws zaum es lub tsho kuv yuav plhuav nej ua keeb kwm tseg, peb ua li cas. Ces no hais txog nyob rau raj ris khoom aib ntawd cov article zaum ib. Lub tham txog lub hom phiaj no mas yog ib qho yuav los mus tuav kom lub laj kab qwj los muaj kev thaj yeeb thiab kev tuaj ntseg nyob rau hauv. Sawv daws tsum tau los sib koom tis ua ke, los koom tes ua ke, los mus tuav kom tau kev thaj yeeb thiab kev tuaj ntseg tiv thaiv yam twg yuav muaj kev phom sij thiab yuav muaj teeb meem tsis sib haum, sawv daws yuav los daws kom tau tej teeb meem ntawd no. Los daws sawv daws cov teb chaws uas muaj kev txhawb mus tsim txom kev caij tsuj, tej ntawd mus kom tas thiab tsis pub ib lub teb chaws twg los mus ua yuam nyob rau raj ris khoom aib no lawv tsab cai los cov uas treaty. Mas lo lus breach no mas yog yuam cai os. Rab no ces yog koj breach no ces koj yuam cai, koj ua tsis raws li cov cai nyob rau raj ris khoom aib, koj mus tsim rau qub ntxhov rau ib lub teb chaws twg no ces qhov no yog koj mus tsim rau qub ntxhov. Yog no qhov no luag tsis pub kom koj los mus rhuav tshem luag txoj kev thaj yeeb thiab kev tuaj ntseg na. Qhov yuav tham txog kev thaj yeeb thiab kev tuaj ntseg, qhov no yog ib qho lub qhov kaum cag uas tseem ceeb rau ntawm sawv daws. Kev ncaj ncees thiab hais txog nyob rau hauv lub laj kab qwj no cov kev sib cog lus los yog international treaty no, hais txog kev txhim kho sawv daws tej teeb meem uas sawv daws tsis muaj kev sib haum xeeb nyob rau lub laj kab qwj no thiab tej xwm txheej uas yuav coj ib haiv neeg twg mus ua tsis raws mus yuam luag txoj cai no na. Ces tej yam no mas qhov no yuav tham txog txoj kev los mus tsim kho kom muaj kev phooj kev ywg zoo, kom muaj kev thaj yeeb nyab xeeb, muaj kev sib cam fwm los ntawm lub hauv paus cag lus. Sawv daws kom muaj vaj huam sib luag thiab koj muaj cai los mus txiav txim siab rau koj haiv neeg. Lawv hu tias self determination of people. Koj yog haiv neeg koj muaj cai txiav txim siab, koj tab cia lwm tus neeg kuj los txiav txim siab rau koj no. Koj tsis muaj cai mus txiav txim siab rau lwm tus neeg thiab. Ces yog qhov no yog qhov luag tham txog tej yam zoo li ntawd. Yog no hais txog kev phooj kev ywg tej no na mas yuav los txhim kho kom lub ntiaj teb no sawv daws muaj kev sib koom tes ruaj khov thiab tuav txoj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau lub kab qwj. Tej yam no yog tej yam uas sawv daws tsum ua kom tau raws li lub laj kab qwj no tau teeb tsa tseg tseg kom sawv daws muaj kev sib koom tes los mus daws tej teeb meem nyob rau lub laj kab qwj no niaj hnub no ntxhov pes nyo, sawv daws txom nyem txom nyem, txhim kho kom muaj kev lag kev luam, kev noj nyob, kev li kev cai, kev coj noj coj ua los yog hais txog noob neej noob sim los mus txhawb nqa kom sawv daws muaj kev no sib haum xeeb sib cam fwm, thiab kom sawv daws muaj vaj huam sib luag, thiab nrhiav kom tau lub hauv paus cag kev ywj pheej, lawv tias fundamental freedom no. Tsis tas yuav hais tias koj tawv nqaij yuav daj yuav dub yuav liab yuav ntsuab los peb tsis tau hais txog qhov ntawd, tsis tau hais tias koj yuav yog tsav xeeb tsav ntxeeg, tab sis kom sawv daws yog noob neej noob sim txawj hais lus noj mov ces kom sawv daws sib hlub. Tsis tas yuav hais koj coj kev ntseeg txawv kuv coj kev ntseeg txawv tej ntawd nws teeb meem. Ces yog qhov no sawv daws tsum los tsim kom muaj kev sib haum xeeb mas lawv tias harmonize, ntawm no yog kev sib haum xeeb rau txhua pab pawg neeg nyob rau lub laj kab qwj lawm. Peb los soj ntsuam txog nyob rau ntawm article los yog lawv tsab charter 55 nyob rau raj ris khoom aib no, luag yeej tham tawv tsis deb. Qhov no article 55 nyob rau raj ris khoom aib no, qhov no yog koj txawj siv luag cov cai no mus ua neeg ces lub ntiaj teb no yuav tsum phaj tso koj. Article 55 no mas yog hais txog qhov sawv daws lub daim mog lawv mus txhim kho kom muaj kev ruaj ntseg thiab muaj kev noj qab nyob xeeb, lawv hu tias well-being. Tej no raws li kev txhim xeeb los ntawm txoj kev thaj yeeb lus thiab kev ua phooj ua ywg. Mas qhov no los ntawm kom sawv daws muaj kev sib cam fwm thiab vaj huam sib luag rau txoj kev muaj cai txiav txim siab los ntawm koj tus kheej thiab ib pab pawg neeg twg. Yog kom sawv daws yuav tsum muaj kev txhawb nqa. Qhov no kom sawv daws muaj lub zoo neej ua, tsis txhob hais tias nej lub zoo li peb cov Hmoob mas tseem nyob lub tsev qeeb xwb no ces qhov ntawd tsis yog standard no na. Qhov standard living no mas yuav tsum yog hais tias txhua tus yuav tsum nyob tsev zeb tsev kua li peb no xwb. Tsis txhob tias koj nyob tsev zeb tab sis kuv tseem nyob lub tsev nqeeb li, ntiaj teb tsim peb Hmoob. Ces no kom sawv daws yuav tsum muaj laj fais, muaj noj muaj haus thiab kom sawv daws muaj kev lag kev luam thiab ua txhua yam tau raws li lub siab tim tus lub siab ntshaw los ntawm txoj kev txhim kho. Thiab tej no kom sawv daws yuav tsum los mus nrog lub lauj kaub xwb no txhim kom sawv daws muaj kev lag kev luam, kev coj noj coj ua, kev noj qab haus huv kom zoo tsis hais teeb meem txhua yam los sawv daws yuav tsum los nrog daws. Nyob rau lub lauj kaub xwb no mas qhov tsim muaj tshaj plaws mas sawv daws yuav tsum muaj kev sib cav tshaj plaws thiab los nrog kev soj ntsuam hais tau noob neej noob tsim txoj kev vaj vam tib hluas, coj kom tau lub hauv paus cag kev ywj pheej los rau sawv daws kom sawv daws tsis txhob muaj teeb meem rau lub neej pem suab. Tsis hais yog koj yuav laus yuav hluas, yuav siab yuav qis, yuav zoo nkauj zoo nraug, nws tsis yog nws tsis muaj teeb meem. Vim tias sawv daws yog neeg tib yam, koj tsis muaj kev cai tsum no na. Ces cov no xwb tiag, cov yuav yooj yim nyob no mas koj tsis paub lawv cov cai no no ces koj tias cov no tsis muaj dab tsi ces pab tsis tau koj. Los rau ntawm tsab article 73, nws tsuas muaj peb qhov tseem ceeb no nyob hauv article hais xwb na, raws li cov lawv tham vaj huam tib laug. Yog li no hais txog article 73 no, hais txog lawv tau nthuav tawm txog tej yam uas lawv ua tias non-self-government territory. Cov teb chaws uas lawv tseem tsis tau ciaj neeg, lawv tseem tsis muab tau muab rau lawv ciam dej ciam av puv puv los, zoo li lub teb chaws Palestine. Ces no hais txog cov xov pav tsim txoob nyob rau daj li koom haiv los no mas txhua leej txhua tus no mas sawv daws yuav tsum tau paub txog sawv daws txoj kev thaj tsob no, responsibility ces yog kev thaj tsob. Ces yog qhov no hais txog ntawm ciam dej ciam av, nej Hmoob nim no tib neeg los haiv neeg twg koj tseem tsis tau tau koj ciam dej ciam av puv npo rov qab los ntawd, hais txog self-government recognize los yog hais tias koj yuav los mus ua koj ib haiv neeg kom koj muaj koj tsoom fwv kom lub ntiaj teb no tau los thaj tsob koj. Mas qhov no yog ib qho tsim nuj. Yog li no hais txog ciam dej ciam av los tej neeg lawv nyob rau tej ciam dej ciam av ntawd, qhov tsim nuj tshaj plaws yog ib qho los ntawm txoj kev sib ntsoog siab thiab hais txog txoj kev los txhawb tas kom sawv daws muaj txoj kev thaj yeeb thiab kev ruaj ntseg raws lub lauj kaub xwb no tau txeeb tsa tseg los ntawm lawv cov charter nyob rau txoj kev koom haiv no kom txhua leej txhua tus loj hlob muaj kev noj qab nyob zoo, tsis hais tej neeg uas nyob rau tej teb tej chaw ntawd tej ciam dej ciam av ntawd, tej teeb meem qhov sawv daws txom nyem txom nyem thiab sawv daws tsis txawj sib hlub tsis sib haum xeeb mas yuav tsum muab them kom tas. Yog qhov no, koj yuav los pej tseeb tias kom sawv daws muaj kev sib cam hwm los ntawm txhua leej txhua tus. Hais txog niaj hnub no sawv daws tseem muaj kev txhawj xeeb txog fais tus xeeb kev lag kev luam, kev coj noj coj ua los yog kev kawm tuj kawm ci tej ntawd thiab hais txog qhov sawv daws tsis tau txais kev vaj sib luag los mus tiv thaiv tej yam uas lwm pab lwm pawg ua saib tsis taus yus thiab txhua mus tsim txom yus na. Yog no hais txog kev los tsa kom yus muaj yus tsoom fwv, qhov no tsis hais fais tus xeeb los lwm yam thiab raws li lub siab ntshaw thiab raws li yus ib tug tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Qhov no yog ib qho yuav los pab cuam rau lawv tau yus hais txog yus haiv neeg hais txog kev txhim kho thiab hais txog kom lawv muaj cai los mus ua fais tus xeeb, fais tus xeeb ces yog ua yam koj tham txog kev mus ciaj nroog thiab kev mus sawv hais tias xeeb nyob rau hauv, mas yog no nyob rau hauv lawv cov article no mas lawv yeej tham txog cov lus tsim nuj no tab sis mas nyob ntawm yus txawj txhais, yog tias koj tsis txawj txhais no no ces koj txhais tsis raug lawv cov lus ces koj mus ua koj ib yam ces koj txhaum. Qhov no yog kev los txhawb nqa kom sawv daws muaj kev txhim kho thiab kom sawv daws muaj kev sib tuaj qhov sib ntseeg siab tej no thiab laj pais tau ntau yam nyob rau lub lauj kaub xwb no tswj xeeb tshaj plaws. Yog sawv daws tsum yog kom tau raws li dab tsi koom haiv lawv cov cai lawv tau txhawb nqa tej cov international law thiab international treaty tej ntawd. Cov no yog cov tseem ceeb na, muab tham los rau peb sawv daws hais tias cov no yog koj tsis txawj txhais ces nws txhais nws lwm yam, koj txawj txhais no ces nws lwm yam. Rau qhov no peb los soj ntsuam txog ntawm ua npaj chim mas nws cov lus nws tau tuaj mus tshaj tawm tom qab lawv rab resolution rau 155. Paj Kim Mooj thiaj tau tuaj mus txais tau nws yam txhawb nyob rau teb chaws Iceland lawm no. Tus no yog Kaus Lim qab teb. Plaub lub xyoo twg mas lawv xaiv tsa ib tug tuam siv nyob rau tag kis koom haib los yog lub ua tias UN Secretary General. Ua ntej tus no ces yog Kofi Annan nyob rau sab teb chaws Africa tuaj tuav tag kis koom haib. Tom qab Kofi Annan ces Ban Ki Moon lawv xaiv tau yog Kaus Lim qab teb tuaj tuav lub tag kis koom haib no. Ces no yog nyob li ntawm Secretary General Ban Ki Moon los ntawm no thiab lub teb chaws Iceland lawv ib tug qub tuam siv lub npe tias Olafur Ragnarsson, lawv tau los pauv duab ua ke los ntawm no. Ban Ki Moon ntawm no nws tuaj tham txog cov keeb cag neeg, nws tau nqua hu tag nrho 193 lub teb chaws nyob rau lub lub nyob xwb no kom sawv daws tsum tuaj sib koom tes ua ke, tuaj tham txog cov keeb cag neeg thiab txhua huab cua thiab tham txog kom sawv daws tsum muaj kev cag vwm thiab pov puag cov keeb cag neeg nyob rau lub lub nyob xwb no. Nws tau tshaj tawm lawm tias cov keeb cag neeg nyob rau lub lub nyob xwb no mas lawv muaj lub zoo puam fab, lawv muaj sab peev xwm los nrog peb tham thiab pab tau peb los daws tej teeb meem nyob rau lub lub nyob xwb. Ces qhov no mas nws thiaj tau tuaj mus tshaj tawm li no ces nws thiaj, lawv pom tias yog li no nws muaj lub zoo hom thiaj, ces no lawv thiaj li muab daim yam txhawb thiaj los yog daim lawv hais tias Peace Prize no rau nws. Yog qhov no Ban Ki Moon kuj tau txais daim Arctic Circle Prize nyob rau 2016. Xws li nws zoo, yog ib tug neeg zoo thawj coj, nws coj tag nrho tus puag tus tsoom nyob rau lub lub nyob xwb no tuaj ua ke, tuaj tham txog txoj kev los txhim kho huab cua nyob rau lub lub nyob xwb los ntawm no. Yog li no nws thiaj tau muaj yeej, nws thiaj tau txais ntawm no los ntawm lub teb chaws Iceland. Yog los hais txog li ntawm nws cov suab lus uas nws tau tshaj tawm no yog tus Secretary General tau los tham txog tej yam uas tsim tsim nuj hais txog cov keeb cag neeg los ntawm no lawm tias lawv yog ib co tib neeg lawv muaj lub zoo puam fab, lawv muaj tsab peev xwm los pab tau sawv daws los mus txhim kho huab cua nyob rau lub nyob xwb los teeb meem. Nws tau tshaj tawm tias kom peb nco qab ntsoov hais txog tej laj mej pej xeem cov keeb cag neeg nyob rau tom hauv ntej uas niaj hnub niam no lawv tau los nyob rau tej teb tej chaw no los lawm tau ntau ntau tiam neeg kawg nkaus li. Qhov no yog ib co neeg tsim nuj tshaj plaws. Yog li qhov no lawv yuav los pab tau sawv daws txhim kho, yog li no hais txog kev cov teb chaws uas muaj kev txhim kho community niaj hnub niam no sawv daws tsis xav tuaj mus daws tej teeb meem no kiag, tab sis txog thaum kawg cov teb chaws no lawv xav tias lawv yuav dim tab sis lawv yog lub teb chaws yuav raug cov xwm txheej hnyav tshaj no hais li ntawd. Yog qhov no pom tau lawm tias nyob rau lub lub koj xwb no, tus xwm txheej no yog lub teb chaws twg tsis koom tes, tsis koom tes nrog rau lawv ces txog thaum kawg lub teb chaws no lub teb chaws yuav tau txais kev txom nyem txom nyem loj tshaj plaws no hais li ntawd. Lub tias serious consequence for their safety. Yog qhov no, thaum luag tsaj yuav tsis nrog luag tsaj ces yuav ua dej los yaj no lawv hais ntawd. Yog no qhov no hais kev noj qab haus huv thiab kev vaj huam sib ntxhuav, Ban Ki Moon tau tshaj tawm lawv muaj li ntawm 2000 tawm tus xyuam tim tuam siv los yog cov delegate nyob rau Arctic Circle. Yog lawv tau tshaj tawm ua hu rau tsoom fwv nyob rau lub lub koj xwb tias kom nej yuav tsum nrog cam fwm cov keeb cag neeg nyob rau lub koj xwb no kom lawv muaj vaj huam sib luag. Tej yam zoo li no cov keeb cag neeg no lawv yog ib co tib neeg uas lawv raug teeb meem ua ntej lawv tsis tu ncua yeeb vim tias lawv yuav los nyob rau teb chaws no ntev ntev lawm, nej cia li mus muab lawv tej hav zoov hav tsuag no ces mus muab lawv ncaws tawm ces mus muab lawv tej zej tej zog no coj los ua liaj ua teb, coj los mus ua kaw ntxias ua teej tsim ces muab lawv ncaws tawm ces lawv txom nyem txom nyem ua ntej lawv tsis tu ncua. Lawv yog cov neeg raug kev txom nyem loj tshaj plaws, yog vim los ntawm tsoom fwv no na. Ces yog no nws thiaj tau tham txog tej no rau lub lub koj xwb no tias kom sawv daws tseg txoj kev yuav mus txuj mus tsim txom laj mej pej xeem thiab cov cag neeg. Tus nyob rau qhov twg lawm luag muaj cai tiav txim siab rau tus kheej, luag muaj cai nyob rau qhov twg koj tsis muaj cai mus tawm tsam thiab mus luag tshem tawm. Ces tej no yog tej uas tau los tham nyob rau lub lub koj xwb no. Mas cov keeb cag neeg no mas tsim nyog sawv daws yuav tau los thaj tsob muaj kev cam fwm kom puv npo rau lawv, lawv yog ib co neeg tshwj xeeb lawv hu tias origin. Yog no Ban Ki Moon tau tshaj tawm tias cov keeb cag neeg los ntawm no lawv cov tib neeg lawv muaj kev paub txog ntau ntau yam zoo heev thiab lawv yog cov neeg muaj kev sij hawm xeeb nrog rau xeeb lawv cawv sim vim tias lawv nyob los lawv tsis mus ntov xyoob ntov ntoo, lawv tsis mus dawj pob zeb pob cag. Ces no mas lawv yog ib co tib neeg uas lawv muaj kev haum xeeb nrog noob leej noob sim nrog tsiaj nruab huab nruab tes yub xyoob yub ntoo tib si. Raws li tau tshaj tawm, Yog li qhov ntawm no yog ib qho uas niaj hnub nim no pom tau tias tsoom fwv no niaj hnub mus tsim kev koob ntxhov rau cov cas neeg nyob rau qhov txhia qhov chaw mus tsim kev lag kev luam. Niaj hnub mus ntov hav zoov hav tsuag mus tsim kev koob ntxhov rau tej tsiaj hlob hav tsuag. Mas yog qhov no ib yam pom tau lawm tias niaj hnub nim no yuav kom sawv daws coj tau zoo mas sawv daws tsim nyog mus kawm lawv lub puam qub, lub tswv yim qub qub los cov cas neeg mas sawv daws thiaj li muaj tsab peev xwm yuav los daws tau tej teeb meem. Yog no qhov ntawm no nws qhov ceeb toom hais tias kom txhua txhua lub teb chaws sawv daws tau muaj kev cai kws cov keeb cas neeg los thiab kom muaj vaj hawm sib luag pub lawm. Kom sawv daws yuav tsum nyob nruab nrab, yog remain central. Cov lus no twb yog cov lus tseem ceeb los tau xa rau lub ntiaj teb no thiab nws tau hu tag nrho 193 lub teb chaws tuaj. Rau qhov no los lawm, tham txog qhov no yog peb daim tshab ka tiaj nyob tom no. Koj yuav mus rau Daj Dig Koom Haiv, koj yuav tsum muaj daim no coj ntawm koj lub hnab tsho ua ntej lawv pub koj nkag rau Daj Dig Koom Haiv mus rau lawv koom txheej ua ke. Koj tsis muaj daim no koj nkag tsis tau os. Daim no nws hais tias name department, ces Hmoob State Development Association, so it's CR9, 1500, 1600, September 4, 2015. Yog Hmoob teb chaws lub npe nyob rau Daj Dig Koom Haiv, yog thaum twg tsoom fwv Hmoob mus txog rau tod lawm, lawv yuav tsum tau nta lub npe no rau ib daim screen luaj li no kom ntais tawv tias lawv thiaj paub hais tias hnub no haiv neeg no tuaj ntsib lawv lub npe teb chaws yog no. Ua tsaug. Qhov no yog ntawm tsoom fwv Hmoob, tsis hais cov qub cov tshiab nim no uas tau sawv daws txhaum lub neej, sawv daws tseem muaj kev sib hlub tsis tau sib tawm tswj. Sawv daws tau mus nrog kheej tawj xeeb coj peb cov tsoom fwv Hmoob nyob Hmoob teb chaws tau mus ntsib nyob rau tom Daj Dig Koom Haiv no. Tus ntawm no yog Mister Dimitri, Algeria. Tus no kuv kuj tsis paub tias seb yog leej twg lawm, tab sis cov no kuj yog cov tsoom fwv Hmoob uas tau mus lub caij nyoog ntawd 24 leeg nrog kheej tawj xeeb, ces tau mus nkag rau Daj Dig Koom Haiv no nyob rau lub hli 5 lub leej hli thaj 4 2015, lawv tau muab tso tawm lub hli 5 lub leej hli thaj 17 2015. Rab magazine no na, rab no mas peb hu tias xwm tib kab, no ces yog magazine los yog newspaper. Yog no peb Hmoob cov tsoom fwv yeej mus tej no los sawv daws tsis paub txog. Tus no yog Algeria Dimitri Yos, nws tau los tham nrog rau tsoom fwv Hmoob nyob hauv Hmoob State Development Association of Southeast Asia. Cov ntawm no lub caij nyoog nws kuj muaj Ntxhoo Thaum, Mas Hwm, thiab Joseph Yees, thiab Chris, thiab Richard Yees, thiab Ed. Cov no kuv tsis paub tias cov no yog cov tso cov duab no tawm xwb, nws yuav tsis yog cov mus ntsib tod. Yog li no mas lawv tso cov npe no tab sis txawm li cas los cov duab no yog cov duab Hmoob tau mus ntsib lawv tod na. Qhov no yog ib co tseem ceeb, lawv tau los tuav Hmoob daim paj ntaub qab qwj thiab daim paj ntaub keeb kwm Hmoob. Nyob qhov no peb Hmoob mus, tsoom fwv Hmoob mus muab tau ob daim paj ntaub tsim tsim nuj no, kab tias dav li daim no rau lawv. Ces qhov no nyob rau lub koom haum no mas zoo xam txog cov keeb caj neeg nyob rau ntawm UN Visitor Center. Yog no nyob li ntawm no kuj tau muaj kev sib qhob twm tuaj mus ntsib yawg Dimitri nyob rau lub koom haum yuav mus tham txog kev vaj huam sib luag ntawm txhua qhov chaw neeg lawv hu tias human rights. Mister Dimitri O Algeria, nws yog ib tug xov pov tim thoob nyob rau lub koom haum tab sis mas nws tau swj mus tej Nab Phaj lawm tab sis txawm li cas los lawv tseem ua hu nws tuaj rau qhov tias nws tseem yog ib tug tib neeg active, nws tseem li tau Nab Phaj. Nyob rau nws tuaj thiab, no txawm tau tshaj tawm mas nws tau los tham txog lub ua tias the right to self determination, tham txog hais tias koj ua neej nyob rau lub ntiaj teb koj muaj cai txiav txim siab rau koj tus kheej, koj tsis txhob mus mloog tus ub tus no hoob tias koj. Yog lawv tham txog self determination nyob rau UN Charter, International Declaration, hais txog kev tiv thaiv kom sawv daws muaj sib luag. Algeria nws kuj tau tham ntau yam mus piv txwv rau cov Hmoob uas nyob hauv Hmoob teb chaws, lawv thiaj hais txog li lwm pab pawg neeg tsawg nyob rau lub nroog Koob Xwb no hais tias lawv tau ua dab tsi los lawm. Yog no hais txog Vaj Huam Tsib Ntuas nyob hauv keeb kwm. Nws cov lus sab lus ntau tham los ntawm no nws tham kiag rau Hmoob State Development Association of Southeast Asia no na. Ces cov tsoom Hmoob mus peb Hmoob teb chaws mus, ces nws kuj tau tham rau cov Hmoob lawm. Thiab nws cov lus no nws tuaj tshaj tawm tias muaj coob coob caum caum txhiab tus cov neeg Hmoob, lawv los ntawm Hmoob State Development Association of Southeast Asia, lawv tau tuaj ua neeg thoj nam sab teb chaws Asia tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab rau teb chaws Europe. Lawv ib txwm ntuj tim teb raug lawv nyob rau sab Southern China, Northern Laos, mus rau sab Western Vietnam, Eastern Myanmar, Northern Thailand. Ces no lawv thiaj hais tias cov neeg tuaj thoj nam nyob rau lub ntiaj teb no mas yog Hmoob State tuaj, Hmoob State tuaj. Lus no ib co lus tseem ceeb, nej tsis hais tsis tau tias nej tsis yog Hmoob. Lawv said many people from the Hmong State Development Association are currently refugee from Asia here in the US and Western country. Yog no qhov no, yog ib co lus tseem ceeb uas yog Dimitri uas tau tshaj tawm rau lub ntiaj teb no los. Yog no qhov no peb los xaj nram txog Hmoob State lub rooj koom txoos nyob Chiang Mai, lub hli yeej ceeb zwm tag 5, 2017. Nyob Chiang Mai peb tau mus ntsib cov tsoom kwv tij Hmoob, tau mus ntsib lawv cov tub txawj txeeg, lawv hu tias foreign expert. Qhov no yog thaum pib ntawm lub rooj koom txeeg nyob Chiang Mai peb tsoom kwv Hmoob mus los tab sis tsoom pej xeem sawv daws tsis paub, rau qhov vais kum xeeb. Ces no qhov no peb cia li tau mus rau sab Chiang Mai no, tus ntawm no, tus ntawm no yog ib tug foreign expert nyob rau lub teb chaws America. Ob tug no puav leej yog doctor thiab professor. Tus no yog ib tug doctor nyob rau sab Dub Ncaug, Mister Pritchard Lee, yog doctor Ian. Lawv thiaj los mus rub lub rooj koom txeeg nyob Chiang Mai no ces thiaj caw peb tsoom kwv Hmoob no mas lawv thaum lawv tuaj caw no mas lawv tsis yog ua ntawv tuaj caw, lwm pab lwm pawg mas lawv sau ntawv mus caw tab sis tsoom kwv Hmoob no ces lawv tuaj khob kiag qhov rooj nkag kiag mus seb tias kuv tuaj caw nej mus lub rooj koom txeeg nyob Chiang Mai. Ces no peb thiaj li mus ze li 10 leej ntawm cov tsoom kwv Hmoob nyob Hmoob teb chaws lawv kuj tau mus rau lub rooj koom txeeg no, mus tham txog memory, memory network thiab ideology of transitional Hmong study consortium nyob rau sab teb chaws Thaib. Qhov no nws tuaj tham no lawv tuaj tham Hmoob rau Hmoob, cov tsoom kwv nyob Chiang Mai lawv tsis yog tuaj tham txog hais tias wb mus lub ntse, tab sis lawv tuaj tham no lawv tuaj tham txog keeb kwm ntawm haiv neeg Hmoob hais tias ntuj tsim teb raug los Hmoob nyob li cas, tus yeeb ncuab txeeb Hmoob teb Hmoob chaw li cas, Hmoob tawm tsam lawv rov qab li cas. Retaliation against hais txog peb cov neeg Hmoob lub caij no lawv tseem ua miaj, uas cov neeg tau ntxeev siab tawm tsam rau 1795 mus rau 1806, muaj tau li 50,000 tawm tus cov neeg Hmoob uas lawv ua tias ntxeev siab los yog tawm tsam. Lawv rov qab mus txeeb lawv tej poj koob yawm txwv tej ciam tej tiam rov qab los cov neeg Hmoob no tau mus tawm tsam cov neeg Ham. Cov neeg Ham nws cov tua Hmoob txeeb Hmoob teb Hmoob chaw ntawd tua. Lawv tuaj nyob tej qhov liab liab no ces lawv tuaj nkag Hmoob tej ciam tej tiam. Ces yog li no qhov no hais txog pab neeg Tshim, cov neeg Tshim no cov tua Hmoob tshaj plaws thiab. Cov Tshim ces cov nej pom tshais tauj rau rau ces tus npog tuam ntev ntev los kub kub, cov no cov tua Hmoob phem tshaj plaws. Yog hais txog Tshim lub vij tim uas lawv caij tsuj Hmoob, peb cov Hmoob no tej liaj tej teb tej av raug lawv muab txeeb tag. Cov neeg Ham ces yog tus tswv av kiag ntawd tus ntawd. Lawv tau siv lub zog pab neeg tuaj tawm tsam Hmoob kiag. Ces Hmoob lub neej ces tau txais kev txom nyem txom nyem tau ntawd ua ntu zus los txog Hmoob lub neej ncuav tag nrho. Luag tuaj txeeb Hmoob tej ciam tej tiam av ces luag tuaj nyob ib qho zuj zus li no nrog Hmoob nyob ces luag mam muab Hmoob lauj thauj zuj zus lub hom phiaj. Tej no yog tej teeb meem uas lawv tuaj txeeb Hmoob tej kev tej tiam ib qho rau ib qho ua los tau ntau ntau txhiab xyoo ces Hmoob lub neej thiaj plam tag. Zoo li ntawd. Qhov ntawm no Hmoob ploj tag, Hmoob ploj tag. Muaj li 400 pab na cov Hmoob no. Lawv muaj kev coj no coj ua thiab kev li kev cai sib txawv, muaj 400 pab. Raws li los qhov no, raws li tau pom thiab tshawb fawb tau los raws li tsoom fwv lawv tau pom mas nws tsuas yog muaj 55 pab xwb. Cov neeg Hmoob los yeej cov cag neeg uas laus tshaj plaws, los ancient no, laus tshaj plaws uas lawv tau nrog Suav sib tawm tsam los lawm ua ntu zus tsis tu ncua, yog xws li cov neeg Hav los no. Cov no tau taum kawg, tej tsov rog no tshwm sim lawv thiaj tau ua neeg thoj nam khiav rau ub rau no, nyob twj cuab rau ub rau no. Hais txog lawv cov neeg no, nws nyob qhov teeb meem uas niaj hnub nim no peb haiv neeg Hmoob lub neej ces puas tsuaj no zus. Cov tseem no los mus tswj peb Hmoob tej kev dej ces av pab neeg tseem no. Ces no qhov no lawv cov lus no lawv hais cas? Lawv hais tias vim yog cov niag neeg hlwb rwj, niag neeg hlwb rwj no niaj hnub no los nyob av nrog chiv theem. Caij nyoog no muaj ib tug thawj coj hu chiv theem los mus tswj kav, mas los mus nias tsam ua rau sawv daws mas hais tsis tau lus thiab siab phem kawg nkaus tsis muaj kev ncaj ncees. Ces no mas thaum no nws thiaj tau qib txam nws cov tsoom fwv kom no mus tawm tswv yim es yuav los mus rhuav Hmoob na, ces kom sawv daws sib tawm tswv yim los mus rhuav tshem kom tau cov neeg Hmoob nyob rau av nrog chiv theem, thiab coj kom tau cov niag neeg hlwb rwj no coj los nyob rau yus qab cuj hw kom tag. Suav lub hom phiaj Suav ua. Keeb no koj los nug kuv ib tsam koj me me. Thov txim kwv tij neej, thov txim na. Tus tij ko. Qhov no lawv muaj lub hom phiaj rhuav tshem Hmoob, lawv sib rhuav tswv yim rhuav tshem Hmoob tej tiam tej cas. Yog koj lub tawm, lawv ua tej yam zoo li no yeej vim tias cov niag neeg tsis muaj hmoo los cov neeg hmoov phem nyob raws tej tiam tej cas lawm no, lawm ces yog lawv tej xeeb ntxwv dawb huv. Yog qhov no kuj tsis yog hais tias li cas tab sis tej no yeej txhob txwm ua. Yog no lawv pom tau lawm tias hais txog cov tib neeg thiab cov ciam dej ciam av nyob qhov no, lawv muaj tsab peev xwm yuav muab siv. Lawv muab quab yuam kom tau txeeb kom tau ces lawv siv cov neeg na los mus ua lwm yam thiab lawv siv tej av no los ua lawv tug lwm tus. Ces qhov no lawv yeej muaj lub hom phiaj ua na, mas hais rau nej, no yeej txhob mus tsim txom peb Hmoob, nws tsis yog li qhov peb xav. Qhov no peb cov neeg Hmoob nyob rau xyoo 1745 txog 1746 khav ib lim, lawv tau tawm tsam rau cov neeg Tshee, lawv rov qab mus muab tau ces li cas rov qab los. Cov neeg Tshee no lawv txoj kev caij tsuj Hmoob no, Hmoob muaj 12,000 tus mus qhau hau rau Suav, 13,000 tus raug luj lim tag nrho tib si. Neeg 13,000 tus raug txhom ploj tag. Qhov no yog qhov tsoom fwv Suav lawv txhob mus tsim txom peb no mog. Rau qhov no, yog muab hais tias nyob rau sab no yog ib sab lus uas nej pom hais tias nws tsis tshua zoo, ib co lus no ib co lus phem phem rau peb Hmoob na, yog tus Nplog hais no, nej puas tu siab? Los hais no hais tias cov neeg Hmoob yog ib co tib neeg uas vuab ruab qias neeg tsis paub qab hau, ib co neeg ruam, neeg tsis muaj kev vam meej. Cov neeg zoo li Hmoob no yuav tsum tsim nyog raug ncaws ib hnub 10 zaus. Los hais no rau nej Hmoob, nej puas tu siab kwv tij Hmoob? Muaj teb muaj chaw ces nej thiaj peb ploj thiab. Los tias need to be beaten up. Lo lus no cov neeg zoo li Hmoob mas yuav tsum ib hnub muab ncaws 10 zaus. Qhov no rhuav tshem kom tau cov neeg Hmoob. txwv tsis pub kom muab nkag tau rau kev kawm txawj kawm ntse li ntag. Rau qhov ntawd lawm, Hmoob lub npe lawv hu tias Meo no yog hu los ntawm qhov twg? Hu los ntawm Nplog ntag. Ntxub Hmoob tshaj plaws muab Hmoob hu ua Meo. Txwv tsis pub Hmoob tuaj mus hla lawv tej zej tej zog li ntag, lawv vim tias lawv ntshai lawm tias Hmoob tuaj mus hla lawv tej zej tej zog ces yuav tsuas lawv tej av, tsuas lawv tej yub xyoob yub ntoo tas huv tib si. Mas lawv thiaj tsis pub Hmoob tuaj mus nkag rau lawv tej zej tej zog, tsis pub hla dhau li ntag no na. Qhov no raws li tau tawm tawm, qhov no tias fear of contaminating the area, the region no, lawv tseem ntshai tsam peb tuaj mus ib vuag xwb tsuas khab av no no. Qhov no yog ib qho lawv ntxub peb tshaj plaws, thiab lawv thuam peb Hmoob loj tshaj plaws nyob rau lub koj xwb, tsoom kwv tij Hmoob nej puas tu nej siab? Yog qhov no, lawv cov Hmoob no thiaj raug tswj hwm puag hauv custom, kom ua tsis tau dab tsi li. Lub caij nyoog ntawd tab tom yog lub caij nyoog Fab Kis thiab ces lawv tab tom siv Hmoob los mus ua qhauj ua qhev. Tej yam sau se mas Fab Kis kom sau ib npaug mas lawv mus sau peb npaug, luag hais tias triple tax. Kom paj cai lawv sawv tua Fab Kis thiab. Zoo li ntawd ne, luag kom ua Fab Kis kom koj tuaj mus sau ib npib ces tuaj txog ces kuv tuaj sau peb npib, kuv mus txog kuv noj ob npib kuv muab ib npib rau Fab Kis. Ces no ces thaum no tias tsis muaj se them no ces Fab Kis mas Fab Kis tias tsis muaj los mam them. Lawv tuaj txog lawv siv lawv tswv yim tias tsis muaj ces hnub no kuv txhom koj poj niam me nyuam coj mus muag them. Ces tau thaum kawg ces tej sawv sib tawm tsam. Qhov no qhov teeb meem na peb Hmoob paub txog mas peb Hmoob txom nyem tshaj plaws los ntawm cov se lub caij nyoog cov niag Nplog no, Lim Xiam no thiab Fab Kis no lawv tuaj sau se tuaj mus tsim txom peb Hmoob. No mas qhov no kom peb paub tu siab. Qhov no lawv ntxub peb Hmoob tsis ntxub, lawv tsim peb sab saum cev nqaij daim tawv no lawv muab peb tua ciaj ciaj huv tib si. Los txog ntua qhov lawv rhuav tshem nej sab ntsuj plig lawv muab nej lub ntxa khawb kiag, ntxa sau kiag, sib ntawg ua luav tag nrho. Tej no puas yog kev tu siab kwv tij Hmoob? Tej ntawm no lawv hu tias grave desecration. Lawv tuaj khawb nej ntxa no tias coj mus tsaws tej niag lauj kaub ne. Zoo li ntawd, lawv tsim nej sab ntsuj plig, nej tuag lawm faus rau tas lawv tsum mus khawb coj los hlawv kom tas tib sab ntsuj plig kom mus thawj thiab tsis tau ua neeg kiag. Saum yaj no mas txhub mus tsim txom kom ua hluav kiag. Ces qhov no lawv tsis kam thaj tsob cov neeg Hmoob no ua lawv tib xeem li ntag. Sau se kom hnyav tshaj plaws thiab muab txhub mus tsim txom coj mus ua qhev tshaj plaws kom loj tshaj plaws. Leej twg them tsis tau txhom poj niam me nyuam coj mus muag. Qhov no ces luag yeej tsis nim no hais tias peb yog luag pej xeem li no na. Qhov no ces sau se hnyav tshaj plaws ces quab yuam mus ua qhoj ua qhev, them tsis tau ces nqa poj niam me nyuam no xyab tes coj mus muag pob coj los them. Qhov no thiaj li tsis haum xeeb rau Hmoob. Mas yog tej yam zoo li no hais txog xwm txheej tau tshwm sim nyob rau sab Looj Ceeb ntawd ib yam. Ib txoj ya suab tom qab ib txoj ya suab hais txog Looj Ceeb, Hmoob lub neej txoj kev ntxhov siab, txoj kev hmov tshua txog Hmoob tej qub teb qub chaw. Hmoob thiaj li ua ya suab txog Looj Ceeb mas vim yog Hmoob raug kev txom nyem txom nyem, lub neej tsis zoo li thaum nyob Looj Ceeb lawm no na. Los nyob rau lub koj xwb no puas tu nej siab cov me kwv tij Hmoob, peb twb cia siab rau tej tub txawj tub ntse, yog thaum kawg peb Hmoob lub neej ho xaus li cas thiab? Saib no seb hais txog peb Hmoob txoj kev kawm tuj kawm ci nyob rau lub koj xwb no, no yog cov tub txawj tub ntse uas cov tawm ib yam no yog tus ua lub rooj koom txheej nyob Tsheej Maim ntawd muab los na. Hmoob muaj 7,000 tawm tus tab tom kawm tuj kawm ci nyob rau lub teb chaws Amelikas thiab tus teb chaws tab tom yuav kawm tiav. Ib siab, 1972 ntawm no thawj thawj tug uas tau kawm tiav ua tus uas zawm pav, tus doctor. Hais txog Hmoob cov uas tau kawm tag PhD yog 81 leeg. Rau qhov ntawd lawm hais txog cov uas kawm tag medical doctor yog 148 leej, kawm tag chiropractor nyob rau lub teb chaws Amelikas yog 27 leej, cov kawm tag psychologist yog xya leej, cov doctor, cov kawm tag ua kaus hniav yog 210 leej, cov dentist. Peb Hmoob cov kawm tag ntaus muag tshuaj cov pharmacist yog 280 leej, Rab kawm tag ua ziv zeej yog laub yawj yog tag nrho yog 78 leej. Lwm yam rov tawg muaj 16 leej. Tej no hnub no lawv puas los nrog rhawv nej lub neej rau nej ua? Tsis muaj. Lawv tias txhob phov phov rau nej tuag. Cov lus no mas peb hnov na, tab sis tsis muaj qhov tias peb mam xyuas Hmoob lub neej rau Hmoob. Tej no tu siab lawm, luag cov tub txawj tub ntse yeej sab txawv teb chaws sab nraud luag tseem hais tau Hmoob lub neej os. Peb Hmoob cov tub txawj tub ntse peb cia cia siab los lawv tsis pab peb tab sis tsis ua cas. Qhov no yog lub hnub kawg ntawm lub rooj koom txeej. Thaum peb tsoom fwv Hmoob mus koom txeej tag, mus mloog tej keeb kwm no tau piav peb Hmoob raws li qhov kuv tau muab piav rau nej mloog tag nrho no, peb Hmoob teb chaws thiaj mus muab tau ob daig yam txhawb no rau lawv. Ob daig no yog ob daig zoo siab hais tias nkawd tau los mus tham txog Hmoob ciam dej ciam av Hmoob keeb kwm thiab tau rub lub rooj koom txeej nyob Chiang Mai rau tsoom fwv Hmoob mus ntsib lawm, thiab tau muab ob daig plate no ua kev zoo siab rau Phim Tshaj thiab Ib Yias. Ces qhov no yog qhov kawg ntawm lub rooj koom txeej ces peb tsoom fwv Hmoob rov qab ya lim plaws rov qab los rau teb chaws Amelikas los nyob thawj tag no lawm.